Oke, masih bersama Banar Juwangi Channel. Kali ini saya kedatangan showcase Polytron yang mati kompresornya. Oke, apakah saya langsung mengganti mesinnya atau kompresornya? Tentu tidak, teman-teman. Saya akan mencari penyebab utamanya kenapa kompresornya mati. Makanya di tutorial ini nanti saya akan ulas apa penyebabnya mesin atau kompresor kulkas mati, dan bagaimana cara menguras dan isi freon sampai showcase siap pakai. Makanya tonton terus video ini sampai selesai biar paham. Langsung saja menuju TKP kawan-kawan. Oke teman-teman, ini sudah tak potong tadi untuk jalur hisapnya di kompresor. Ternyata keluar kotoran banyak sekali, oli yang sudah hitam yang keluar dari kompresor. Kita cek dulu apakah kompresornya mati atau hidup. Kita lihat ampere, berapa ampere untuk kompresornya ya. Kita nyalakan. Iya, 4 ampere lebih, berarti terbukti sudah matot alias mati total untuk kompresornya. Ya, kompresor mati karena banyak kotoran ya, banyak kotoran yang keluar tadi terlihat, dan kotorannya ditimbulkan terutama oleh ini, oleh saringan biasanya kawan ya. Jadi nanti kita buktikan untuk menguras kondensor ini kawan. Kondensor kita kuras dulu ya, biasanya kotor banget, dan penyebab utamanya ini sebagai filter atau saringannya. Prediksi saya saringannya itu kosong, filter murahan yang kualitasnya tidak bagus. Oke teman-teman, mesinnya sudah saya hilangkan dan terbukti ya untuk saringannya, untuk filternya ternyata filter yang murahan yang tidak ada isinya kawan ya. Digoyang-goyang gini biasa saja karena di dalamnya tidak ada butiran-butiran pasir ya untuk penyaring gas freonnya. Ini contoh yang bagus, agak berat, dikocok-kocok ada isinya seperti pasir ya, memang betul pasir ya, itu yang bagus. Dan kita menuju pengurasan untuk kondensor. Prediksi saya kotor banget ya, hitam paling tidak ya. Kita kuras pakai bensin atau pertalit. Ini pertalit ini bening ya, karena untuk botolnya aja kelihatan agak keruh, tapi ini bening. Oke, itu aduh bocor ya, sabar teman-teman ya. Kita masukkan di alat penguras saya ini, nanti kita dorong dengan kompresor. Kita dorong dengan kompresor, bagaimana keluarnya untuk bensin nanti ya, kita wadahi, kita tampung di sini ya. Nah, kita taruh di sini untuk botolnya biar bisa terlihat kotornya seperti apa, dan bensinnya kan nanti tidak tumpah kemana-mana ngono bro. Oke, kita pasangkan selangnya untuk pengurasannya. Kita nyalakan. Oke, lihat saja
di botolnya. 1 2 3. Nah itu dia, udah keluar tadi untuk pertalite-nya ke botol ini kawan, sehingga aman, tidak moncrot kemana-mana kan. Kita bisa melihat gimana hasilnya, apakah benar prediksi saya di awal. Hitam pekat kayak bengkelnya, betul sekali, kotor banget ini hitam banget nih bro. Oke, prediksi pertama benar. Kita lanjutkan untuk pengurasan kedua. Oke, menuju pengurasan kedua, pertalite lagi, masih yang bening ini tadi yang sudah kotor. Pertalite lagi kita masukkan seperti semula, nanti disebul dengan kompresor lagi. Hasilnya gimana, kita tampung juga untuk melihat hasilnya. Semoga sukses ya. Kalau tidak sukses ya nanti kita kuras pakai gas LPG ya, kita hidupkan. Oke, sudah keluar lagi. Nampaknya masih hitam ya teman-teman ya, nampaknya masih hitam ya. Kita lanjut nanti ke pengurasan ketiga. Kalau ketiga nanti tidak berhasil, kita pakai LPG ya. Oke, masih hitam. Waduh, kayak kopi. Mari kelingan kopi nak ngene iki. Kayak kopi mak. Oke, pengurasan terakhir, ketiga terakhir. Kalau berhasil ya berhasil, kalau gagal ya kita kuras yang cara lain lagi, cara lain gagal, cara lain lagi, terus sampai berhasil. Ngono lo bro, pantang menyerah lo bro. Udah hidup kan. Oke, masih hitam nampaknya temen-temen, masih kotor nampaknya. Waduh, ini piye iki, ngentek ke dino iki. Oh, sudah bening ding bro, sudah bening ya. Kotornya karena emang tabungnya ada ya dibandingkan tuh kopi sama soda gembira kan ya. Sudah bening berarti sudah sukses, nggak usah pengurasan yang lain-lainnya, hanya membersihkan bensin aja yang masih berada di dalam kondensor tuh. Oke, kalau sudah bersih nanti menuju ke pengurasan evaporator ya. Ijeh watuk teman-teman. Oke, ini pengurasan untuk evaporator, nampaknya bersih ya. Kita pakai kain putih, kalau bersih berarti ya bersih, kalau kotor nanti ada noda-noda hitam. Bersih teman-teman ya. Seandainya kotor ya kita kuras pakai LPG atau sistem yang lain-lainnya. 1000 cara untuk menguras temen ya. Masih bagus. Aduh, kopi ini teko, minum kopi dulu bro. Oke rekan-rekan, ini untuk saringannya sudah tak ganti dengan yang bagus ya. Sudah tak ganti dengan yang bagus, kita segera las saja ya. Harus diganti tuh, buang saja kiloknya ya, regone larang ya. Tuh ini untuk pelajaran ya, untuk terutama teknisi-teknisi pemula, untuk hati-hati kalau beli Oke, sekarang sudah menuju ke babak terakhir ya. Mesin sudah saya pasang, kita rapikan ya. Untuk yang hisap, yang tiup kita rapikan. Nah ini untuk pentil ini
nanti untuk vakum dan isi gas freon juga kita las di sini, nanti kita masukkan. Terus yang hisap dari evaporator ini karena kurang panjang nanti kita sambungkan, no, baru nanti pemvakuman, no, mente-mente. Oke, sudah saya las dengan cantiknya teman-teman. Iya, sudah rapi. Ini nanti untuk pemvakuman memakai mesinnya sendiri ya, tidak divakum dengan kompresor luar tapi dengan kompresor mesinnya sendiri. Kita nyalakan, langsung turun. Ini keluar air, udaranya keluar dari ini saringan ini. Kalau masih ada gelembung berarti masih banyak udara yang di sana, dan kita tunggu sampai keluar. Dan ini nanti nyampe ke min 30 ya. Kalau udah min 30 nanti udah vakum, dan ini nanti kalau gelembungnya tinggal sedikit itu sudah bisa diisi gas freon. Kita tunggu saja sampai min 30 dan gelembungnya sedikit. Oke teman-teman yang suka dengan tutorial ini, like ya. Kalau tidak suka ya tidak usah dihiraukan, lewati saja. Kalau bermanfaat silahkan di share, dibagikan ke teman-temannya. Dan kalau ingin berteman dengan Banar Juwangi channel silahkan subscribe. Oke, tadi sudah min 30 dan gelembungnya tinggal cilik. Sudah kita tutup tadi. Sekarang pengisian freonnya ya wes cepet-cepetan iki nyambut gawe. Kin rajin deh li nonton kesuwen Pak Banar ke tutorialnya. Makanya kita persingkat saja, ini langsung kita isi metil ya untuk pengencer atau pelicin sirkulasi gas freon. Secukupnya saja kawan, secukupnya saja, nggak usah banyak-banyak. Oke, kita isi freonnya mulai ya. Kita buka dulu freonnya, juga kita buka. Kita tunggu sampai 20 psi. Langkah awal 20 psi. Udah 20 psi kita tutup, kita hidupkan untuk kulkasnya. Iya, biar turun sampai mentok. Kalau sudah mentok kita buka lagi sedikit demi sedikit ya, begitu seterusnya ya. Cara pengisiannya santai, sedikit demi sedikit, nanti hasilnya pasti bagus. Oke, nanti kalau sekitar 10 jangan sampai lebih 20 ya, kebanyakan nanti ya kita 10 lebih sedikit lah. Kalau untuk showcase itu karena hidup langsung beban kipas ya, langsung beban kipas sehingga lebih dari kulkas biasa ya. Oke, langsung cepet-cepetan saja kita langsung melihat hasilnya kawan-kawan. Setelah beberapa jam potong-potong ngono wis, kita lihat hasilnya ya, bagus kawan. Sudah kelihatan untuk bunga esnya. Oh, ini bagus nih ya, hampir ke bawah ya. Nah, hampir ke U terakhir, normal banget berarti. Oke, normal, dingin. Iya. Oke, semoga bermanfaat. Terima kasih. Kalau ada kesalahan minta maaf. Dadah.